Pertanyaan yang terakhir via online. Abi, bagaimana hukum menjual barang subsidi di atas harga yang telah ditetapkan oleh pemerintah? Barang disubsidi lé pemerintah, makna disubsidi ditanggong sebahagian harga, meunan kira-kira bahasa umum jih. Meuseu yum minyeuk nyan 8.000 harga droe, ipeubloe 5.000, karena 3.000 teuk ka ibayeue lé pemerintah. Tacok geutanyoe han tapeubloe 5.000, tapajoh laba lom. Nyan termasuk lam kategori penipuan. Tetapi meunyoe kon ata nyang subsidi, meuseu barang nyang tabloe secara normal, tapeubloe dum galak tanyoe, nyan hana geularang lé agama. Sabab lé agama tanyoe hana geularang menjual barang sesuka hati geutanyoe. Neubloe Honda meuseu 15 juta, neupeubloe meuseu 30. Nyan sah. Jeuet neukheun lé droeneuh, watée lé gob meubeukeu meuhai that, hana soe bloe, hana soe bloe tan ni. Gob jih lôn barô kupeubloe 30 juta. Hana soe bloe, beukek keudroe, nyan jeuet takheun nyoe. Nyang barô hareuem huköm meunyoe tapeubloe di luar harga nyang normal, meunyoe barang keubutuhan pokok watée saát paceklik lom. Teungoh musém hana breueh, teungoh musém khueng hana breueh sapat, bak keudè tanyoe na breueh tapi tapeubloe deungon harga nyang menjerit ureuëng han ék bloe. Nyan dosa teuh. Karena makanan pokok keubutuhan udeb gob. Bak tanyoe na tasom, tapeubloe bacut-bacut deungon harga leubeh meuhai. Nyang lagée standar droe hana upu. Tapi meunyoe barang kon keubutuhan pokok lagée Honda, beuna keubutuhan pokok. Minyeuk tu, minyeuk Honda kon keubutuhan pokok nyan. Han maté ureuëng gara-gara hana minyeuk. Nyan meunyoe tapeubloe ngon harga nyang leubeh meuhai boleh, tetapi selama hana unsur penipuan. Tu contoh jih droe nak bloe minyeuk, kon minyeuk subsidi, minyeuk lagée na droe bloe, non subsidi. Neupeubloe harga leubeh tinggi, hana upu. Tapi meunyoe neubloe minyeuk subsidi, neupeubloe harga kon lagée harga nyang dibenarkan, nyan dosa karena penipuan sangai. Sebab subsidi nyoe biasa ka dijatah lé pemerintah keu rakyat miskin. Tacok geutanyoe nyang atai jatah keu rakyat miskin, tapeubloe keu ureuëng nyang non miskin deungon harga nyang leubeh meuhai. Sementara jatah keu rakyat miskin meuhan seb teut. Nyoe teumasuk lam penipuan. Tapi dosa-dosa teunama penipuan sangai.